Так, туннэ тӥни та кварталъёсты учкыны кулэ, наиболее опасный интыоссэ. Можга ёросысь нюлэсчиослэн кыкетӥ толэзьзэ ини котькуд нуналзы тазьы кутске. Ӵукнаысен ик соос тылпу потон ласянь тужгес кышкытлыко интыосты быръыса, нюлэсъёсы эскеронъёсын потало. Куазь кӧс возиськемен котькуд минутэ тылпу кылдыны быгатэ. Можга нюлэсъёсты кык-куинь нимысьтыз бригадаос эскеро. Нырысь ик потало гурт вӧзысь нюлэсъёсы. Угось одӥг тылгизьы вакчи дыр куспын быдэс гуртэз быдтыны быгатоз. Соин ик нюлэс дурын нимысьтыз минеральной полосаос гудэмын, аншлагъёс пуктылэмын. Тэле пырон интыос шлагбаумъёсын ворсамын. С последними годами у нас очень много сухостоя, отпад, сухая очень трава, и возгорание происходит очень быстро и может происходить массово. Местное население хорошо у нас участвует, говорят, сообщают нам. Мы ездим уже смотреть, что именно и как. Всегда у нас есть какие-то небольшие средства индивидуальной пожарной опасности, мы тушим с ними. Матыктӥсь шутэтскон нуналъёсы но нюлэсчиос юнме тэльёсы ветлонлэсь, тылскемъёс лэсьтонлэсь ало. Сак кариськыны куро шуръёс, тыметъёс вӧзын шутэтскись адямиосты но. 90 процентэз тылпуос адямиослэн тылын выронъя куронъёсты быдэсъямтэенызы кылдо. Соин ик изъянтэм понна штрафъёс бадӟымесь, 5000 манетозь. Али введён особый противопожарный режим, соин ик ограничено посещение лесов туннэ нуналлы. И юнме кулэтэк нюлэскы вообще ветлыны кулэ ӧвӧл. И тем более тылскыны. Одӥг костёр понна можно штраф, ну, от 1500 и более штраф костёр лэсьтэм понна туннэ нуналлы. Дыраз нюлэсъёсты эскеронлэн, адямиосын ужанлэн емышъёсыз син азьын. Туннэ Можга ёросын одӥг но тылскем ӧй вал на. Надежда Николаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.